Asimara Carnewydd yn mynd. Pa un? Carnewydd. Da ni'n newid recordio ynddo, mae'n mynd o dda iawn. Mae'n hen, sdi. Bob, dwi'n mynd am dro, dwi'n mynd am bell, dwi'n mynd yn agos, mynd am goll, mynd am dro efo nain. Dwi'n am y newydd o gwbl. Mynd i sbari bynnu, bara llefydd o'n gweld gwyl a gwyff ac anghofio'r bara a llefrith. Merched ifanc sydd yn hyll ag y blaen. Alyn. Well gen i y milf sy'n byw yn y draen. Mae'r llefrith llawn yn eol a dwi'n troen yn efo yn y nos. O, da. Da iawn. Troen yn efo yn y nos. Symud ymlaen.